Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит еиду амилаҭқәа реиҿкаара иалоу абыжьбатәи аҳәынҭқарра Шьамтәыла. Ҳтәыла ахьыԥшымра азхаҵаразы ираҳаз ажәабжь ргәы шьҭнахит Аԥсны ауааԥсыра. Аҟәа имҩаԥысит аҟабарда сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рцәыргақәҵа. Иахьа лаҵарамза 29 рзы Аԥсни Сириатәи Арабтә Республикеи ацҳаражәҳәарҭақәа рыҩаӡараҟны ҩтәылак рыбжьара аицазхаҵареи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылареи ртәы рыларҳәеит. Урҭ ирныԥшуеит аусхкқәа зегьы рҿы аизыҟазаашьақәа рырҿиаразы ирымоу азеиԥш гәазыҳәара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба усутә визитла Москва иҟазаара аан Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакраҿы аҳәамҭа ҟаиҵеит Аԥсни Сириеи республикақәа рыбжьара аицазхаҵареи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылареи инарымаданы. 29 мая 2018 года Республика Абхазия и Сирийская Арабская Республика объявили о взаимном признании и установлении дипломатических отношений между двумя странами на уровне посольств, что отражает их общее стремление развивать отношения во всех областях. Этому событию предшествовала большая работа Министерства иностранных дел Республики Абхазия, посольства Абхазии в Москве, других ведомств Республики Абхазия. Состоялись взаимные поездки абхазских и сирийских официальных лиц. Были установлены тесные контакты. Накануне, 28 мая сего года, состоялась трёхсторонняя встреча послов Республики Абхазия, Сирийской Арабской Республики и Республики Южная Осетия в Российской Федерации, в ходе которой послы согласовали текст и дату выхода коммюнике, обменялись соответствующими нотами. Мы высоко ценим этот шаг руководства Сирийской Арабской Республики и уверены, что наши отношения будут развиваться в духе взаимного уважения и сотрудничества. Убеждён, что в ближайшее время на сирийской земле наступит спокойствие, и её народ приступит к мирной жизни. Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымра Сириатәи Арабтә Республика иахьазханаҵаз инамадан иахьа Аҟәа имҩаԥысит аиҳабыреи апарламент рнапхгареи, адепутатцәеи, аминистрцәеи, ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәеи, ауаажәларратәи аполитикатә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәеи излахәыз аизара. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны ахьыԥшымра Сириатәи Арабтә Республика иахьазханаҵаз иазкыз аизара иалахәыз раԥхьа идырбан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба акраамҭа ҳаззыԥшыз ари ахҭыс азы иҟаиҵаз аҳәамҭа ҷыда. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иқәгылараҿ иҳәеит, ари ахҭыс ҳгәырӷьара амҽхак еиҳагьы ишарҭбаауа, ареспубликаҿы иазгәаҳҭаран иҟоу аныҳәақәа рыламҭалазы. Это произошло в преддверии 25-летия нашей Победы, десятилетия признания со стороны Российской Федерации. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба инарҭбаан далацәажәоит ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵаразы Сириатәи Ареспубликеи Аԥсни Урыстәылеи рдипломаттә усбарҭақәеи еицымҩаԥыргоз аусурақәа ртәы. В тексте коммюнике, в частности, говорится: Республика Абхазия и Сирийская Арабская Республика объявляют о взаимном признании и установлении дипломатических отношений между двумя странами на уровне посольств, что отражает их общее стремление развивать отношения во всех областях. Таким образом, между Республикой Абхазия и Сирийской Арабской Республикой сегодня, 29 мая 2018 года, официально установлены дипломатические отношения, которые будут развиваться и наполняться конкретным содержанием. По линии внешнеполитического ведомства нашей республики, так и других профильных структур на протяжении нескольких последних лет проводилась последовательная и планомерная работа по налаживанию полноформатного сотрудничества с Сирийской Арабской Республикой. Необходимо напомнить, что с момента начала вооружённого конфликта в Сирии в 2011 году Республика Абхазия открыто поддержала действия сирийского руководства, направленные на борьбу с международным терроризмом и установление мира и стабильности в регионе. Несмотря на отсутствие общих границ, тем не менее, между нашими странами существуют давние исторические связи, возникшие в результате переселения наших соотечественников на территорию Сирии, где они получили возможность жить и развиваться. Хорошо известно, что зарубежная абхазская диаспора широко представлена в Сирии. Многие наши соотечественники занимают ключевые позиции в органах государственного управления и силовых структурах, пользуются заслуженным уважением и авторитетом в сирийском обществе. Учитывая трудности, с которыми столкнулись представители абхазо-адыгской диаспоры в результате боевых действий в Сирии, Республика Абхазия взяла на себя обязательства по обеспечению условий для процесса репатриации наших соотечественников на историческую родину. В результате этих действий было репатриировано более 500 человек, которые проживают в Абхазии и вносят свой вклад в развитие нашего государства. Эти действия не остались незамеченными в высшем руководстве Сирии, так как Абхазия оказалась практически единственной страной, предоставившей убежище гражданам Сирии. На этом фоне дипломатическое ведомство нашей республики продолжило устанавливать прямые контакты с официальными представителями сирийского руководства. Так, например, в 2015-16 годах прошли встречи руководства МИД Абхазии с чрезвычайным и полномочным послом Сирийской Арабской Республики в Российской Федерации Риадом Хаддадом, в ходе которых стороны обсудили перспективы налаживания сотрудничества между Сирией и Абхазией. Наряду с этим Абхазия продолжала использовать различные возможности, чтобы привлечь внимание международного сообщества к конфликту в Сирии. В ноябре 2016 года в Сухуми прошёл международный круглый стол на тему «Сирия: далёкая и близкая», организованная Центром стратегических исследований при Президенте Республики Абхазия, на который были приглашены российские и международные эксперты. Республика Абхазия также укрепляла сотрудничество с представителями Сирии в культурно-гуманитарной и спортивной сферах. В то же время Министерство иностранных дел Республики Абхазия периодически выступало с официальными заявлениями по ситуации в Сирии, в которых выражалась полная поддержка легитимному сирийскому руководству и проводимому им курсу, направленному на борьбу с международным экстремизмом и терроризмом. Пожалуй, в числе наиболее знаковых событий последнего времени, безусловно, является визит официальной делегации Республики Абхазия, возглавляемой министром иностранных дел, в Сирию в августе 2017 года для участия в Дамасской международной ярмарке. В ходе визита в Дамаск абхазской делегации был оказан приём на самом высоком уровне и прошли встречи с вице-премьером, министром иностранных дел Сирийской Арабской Республики Валидом Аль-Муалемом, с министром экономики и внешней торговли Сирии Мухаммедом Самер Халилем, с председателем Народного совета Сирии Наджатом Мансуром, а также с председателем Совета министров Сирии Имадом Хамисом. По итогам проведённых переговоров стороны выразили уверенность в необходимости установления и развития взаимоотношений по всем направлениям двустороннего сотрудничества. В этой связи необходимо отметить особую роль Торгово-промышленной палаты Республики Абхазия и тогдашнего её руководителя Геннадия Леонидовича Гагулия, который внёс значительный вклад в развитие абхазо-сирийских взаимоотношений. В октябре 2017 года Республика Абхазия с ответным визитом посетила делегация членов Народного совета Сирии, которые провели встречи с высшим руководством нашей республики. Резюмируя всё вышесказанное, хотел бы особо подчеркнуть, что за последние несколько лет в результате слаженной работы различных ведомств и структур нам удалось добиться тесного и плодотворного взаимодействия с сирийскими коллегами, апогеем которого стало установление официальных дипломатических отношений между нашими странами. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа адепутатцәа рыхьӡала ҳреспублика ауааԥсыра дрыдныҳәалеит даҽа ҳәынҭқаррак ҳхьыԥшымра ахьазханаҵаз инамаданы. Иахьа иҟаҵоуп ҽа шьаҿак ҳҳәынҭқарра ашьапы иқәгыларц азыҳәан. Гәык-ԥсыкала саргьы ҳпарламент ахьӡала, схаҭа сыхьӡала шәыдысныҳәалоит ари ашьаҿа ду. Урыстәыла аҳәынҭқарра алахәымкәа азҵаарагьы аӡбара мариамызт. Џьоукы зынӡаск Аԥсны шьақәханы иҟоушәа ус иалацәажәоит, аха хәыҷ-хәыҷы ԥхьаҟа амҩа ҳануп, ԥхьаҟа ацара амҩа ҳажәлар ирԥеиԥшуп, агәра ганы сыҟоуп, иаарцәны иҵегь ҳзыргәырӷьо ахҭысқәа шыҟало, ақәҿиарақәа шыҟало. Даҽазнык ишәыдысныҳәоит, ҽаанбзиала шәнеиааит, ҳауаажәлар, нагӡара ақәзааит Сириатәи Арабтә Республика, нагӡара ақәзааит Урыстәылатәи аҳәынҭқарра, нагӡара ақәзааит Аԥсынтәыла ҳауаажәлар. Урыстәыла Ахадеи аиҳабыреи рыхьӡала ареспублика анапхгареи ауааԥсыреи дрыдныҳәалеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин. Позвольте мне от лица президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, от имени правительства Российской Федерации и, конечно, от имени Министерства иностранных дел Российской Федерации и посольства Российской Федерации в Республике Абхазия поздравить руководство республики, руководство правительства, руководство парламента Республики Абхазия и, безусловно, руководство Министерства иностранных дел Республики Абхазия и лично уважаемого, дорогого Даура Вадимовича Кови со столь знаменательным событием в истории независимости вашей республики. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шьамтәыла аганахьала Аԥсны иаиуз азхаҵара, ари аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәыла адәныҟа аполитикатә усҳәарҭа имҩаԥнагоз аусурақәа ирылҵшәоуп. Ҳреспубликеи Сириатәи Арабтә Республикеи рыбжьара еиуеиԥшым аҩаӡарақәа рҟны аимадарақәа шьақәдыргылон. Иҳаҩсыз ашықәс нанҳәа мзазы ҳтәыла ахәаахәҭра аглыхратә палата усҟантәи ахада Геннади Гагулиа ибзоурала Аԥсны ааԥхьара аиуеит Дамасктәи жәларбжьаратәи аиармаркахь. Сириаҟа ицоз аделегациа анапхгара азиуан Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Уаҟа Аԥснытәи аделегациа алахәын Дамасктәи жәларбжьаратәи аиармарка аартра ацеремониа. Аԥсуа павилион аҿы ицәырган ҳажәлар ртрадициеи ркультуреи, ақыҭанхамҩеи атуризми, иара убас ҳтәыла аинвестициатә потенциал ртәы еиҭазҳәо аматериалқәа. Азҿлымҳара ду рыман Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ҷыдала ацәыргақәҵа иазнархиаз араб бызшәала абуклетқәа. Нанҳәа мза 17 рзы Сириа адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи Сириа аминистрцәа реилазаара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, адәныҟатәи аусқәа рминистр Валид Аль-Муалеми реиԥылара. Аҩтәылак рыдәныҟа аполитикатә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа агәрагара аадырԥшит ҩганктәи аусеицура ахырхарҭақәа зегь рыла аизыҟазаашьақәа рышьақәыргылара шхымԥадатәу. Авизит аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит иара убас Аԥснытәи аделегациеи Сириатәи Арабтә Республика аминистрцәа реилазаара ахантәаҩы Имад Хамиси реиԥылара. Уи Сириа анапхгара рыхьӡала иҭабуп ҳәа ахиҳәааит Сириа имҩаԥысуа апроцессқәа рганахьала Аԥснытәи амчрақәа иаадырԥшуа аобиективразы. Иара убас авизит аҳәаақәа ирҭагӡаны Сириатәи Арабтә Республика аекономикеи адәныҟатәи ахәаахәҭреи рминистрраҿы имҩаԥган Аԥсни Сириеи рэкономикақәа рминистрцәа Адгәыр Арӡынбеи Муҳамед Самер Халили реиԥылара. Азҿлымҳара аарԥшын Аԥсни Сириеи рыбжьара афинанс-економикатә, ахәаахәҭратә еизыҟазаашьақәа рырҿиаразы. Аԥсны ахьыԥшымра азхазҵахьоу аҳәынҭқаррақәа ирыцлеит даҽа тәылакгьы. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иԥсҭазаара зегьы зыхҭниҵаз ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра иахьа шьаҿа-шьаҿала азхаҵара аиуеит. Раԥхьаӡа Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит Урыстәылатәи Афедерациа. Убри аамышьҭахь еиԥш зеиԥшу ашьаҿа ҟарҵеит еиду амилаҭқәа реиҿкаара иалоу аҳәынҭқаррақәа Никарагуа, Венесуела, Науру, Вануату, Тувалу, уажәы Шьамтәыла. 10 шықәса раԥхьа, нанҳәа 26, 2008 шықәса рзы аԥсуа жәлар акыр шықәса иззықәԥоз Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азханаҵеит Урыстәылатәи Афедерациа. Усҟан аԥсуа жәлар реиԥш Аахыҵ Уаԥстәыла иқәынхоз ажәларгьы гәырӷьон, арҭ аҩ-ҳәынҭқаррагьы шәышықәсала иззыԥшыз азхаҵара ахьроуз азы. Учитывая свободное волеизъявление осетинского и абхазского народов, руководствуясь положениями Устава ООН, Декларации 1970 года о принципах международного права, касающихся дружественных отношений между государствами, Хельсинским заключительным актом СБСЕ 75 года, другими основополагающими международными документами, я подписал указы о признании Российской Федерацией независимости Южной Осетии и независимости Абхазии. Россия призывает другие государства последовать её примеру. Усҟан Урыстәыла Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит ҳәа заҳаз аԥсуа жәлар ргәырӷьара ҳәаак амамызт, ахақәиҭра ашҭаҿы еизеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Зегьы изыԥшын ахьыԥшымра аагара зыхьӡ адаҳҳәало Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иааира. Я от имени моих друзей, от имени всего народа нашей республики хочу от всей души поздравить вас, всех нас, с этим историческим моментом в жизни нашей страны. Спасибо вам огромное! Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны зхы иақәиҭу ихьыԥшыму ҳәынҭқарраны ианазханаҵа ашьҭахь, рацәак имгакәа Аԥсны ахьыԥшымра азхарҵеит еидоу амилаҭқәа реиҿкаара иалоу аҳәынҭқаррақәа: Никарагуа, Венесуела, Науру, Вануату, Тувалу. Ҳәарада, усҟан аԥсуа жәлар рзы уи хҭыс дуны иҟалеит. 7 шықәса рышьҭахь, даҽазныкгьы ҳаԥсуа жәлар зыргәырӷьаша, еидызкылаша жәабжьхеит лаҵарамза 29 2010 шықәса рзы арабтә ҳәынҭқарра Сириа Аԥсны ҳахьыԥшымра ахьазханаҵаз. Иахьазы Аԥсны ахьыԥшымра азхарҵахьеит зынӡа бжьҳәынҭқаррак. Агәыӷра ыҟоуп урҭ рхыԥхьаӡара есааира иацлалап ҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарра иаиуз азхаҵара ргәышьҭнахит Аԥсны ауааԥсыра. Иахьа ҳкорреспондентцәа ари ажәабжь ауаажәлар ишрыдыркылаз еилыркаауан. Даара идуӡӡан, ҳаигәырӷьеит, иҭабуп шәыкәыхшоуп зегьы, имеигәырӷьаз аӡәгьы дыҟаӡам. Даара ҳгәы иахәеит ҳазегьы абра, абжьы ҳа ҳлымҳа иҭасит. Анцәа диныҳәааит Асад, Анцәа иныҳәааит Сириа аҳәынҭқар. Аԥсуаа убри иҟаз аус адыруазар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Аурыс ҳәынҭқар дуӡӡа иаамышьҭахь Сириа иҟарҵаз даара ҳаҭыр дуӡӡа зқәу ауп, ари ԥхьаҟа ацара ҳаҿуп. 25 шықәса ҳхыҵуеит еибашьра аамышьҭахьтәи ҳҳәынҭқарра шьақәыргыла ҳалагеижьҭеи. Адәныҟатәи аусқәа аминистрра акыраамҭа ишаҿыз ҳдыруан, Урыстәыла рыцхыраара ҳдыруеит. Ирыдысныҳәалоит ҳажәлар зегьы, Аԥсны иқәынхогьы, адиаспора иқәынхогьы, избанда ижәдыруеит, Шьамтәыла иқәынхо адыга аԥсуаа рдиаспора рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Анцәа иџьшьоуп, ари аҩыза иацлап ҳәа агәаанагарагьы ҳамоуп, избанда шаҟа хьыԥшымра ҳарҭо ара аҽеиҵыхра ҳалнаршоит. Згәы иамыхәо аӡәгьы ыҟаӡам. Издыруада, урҭгьы уажәы ҳазхарҵазар Сириа, даҽаӡәгьы, егьырҭгьы ус хәыҷы-хәыҷы, нас ҳаԥхьаҟа абзиа ҳԥеиԥшны Анцәа иҟаҵа. Азхаҵарақәа ҟалахьан Аԥсны. Иахьатәи амш усгьы ишәдыруеит, аха ҳазхазҵаз аҳәынҭқарра дуӡӡа излагылаз, ҳа ҳазлагылаз, ҳдырны ҳазхазҵаз аилибакаара ҟалап наҟ-ааҟ ҳәагьы агәаанагара ҳамоуп. Ажәлар зегьы, аԥсуа жәлар ирыдысныҳәалоит, ҳаԥхьаҟагьы иҵегь аҳәынҭқаррақәа ҳазхарҵо Анцәа иҟаиҵааит. Абри ус бзиа иҟалеит, уи иҟалар рҭахын, раҳа раԥхьагьы иҟалар аҭахын. Избан, ари МИД, Абхазиа МИД даара Сириа рацәаны иааиқәеит, сакәуеит, ҳаибабақәеит, данақәа иҟаҳҵеит. Нас аурысқәагьы ҳаицхырааит. Ари ус изыҳәан рус иларҵеит. Иаха иацы Сириа инихәеит, Абхазиа, Сириа дынеиҟарҵара. Азыҳәан ҳгәаԥхеит. Сара ари аус азыҳәан саргьы сеишьа Уалид рыцҳа дыԥсит иара. Ари аус азыҳәан изегьы Сириа иҟоу аҭҳамадақәа изегьы ираҳҳәон. Абхазиа зауи, Абхазиа ауаа ҳазоуп, бзиа ҳарбоит. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵаразы ираҳаз ажәабжь бзиа иаргәырӷьаз аҿар «Амшын аԥшаҳәаҿы» акциа еиҿыркааит. Дара аԥсуа бираҟқәа кны ашәа ҳәо аԥшаҳәа ианасит. Аҭахума ари Аԥсны иқәынхо ажәлар рзыҳәан даара акрызҵазкуа мшны ианылоит ҳара ҳҭоурых. Убри инамаданы ирыдысныҳәаларц сҭахуп Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы иахьа иҳауз азхаҵара азыҳәан. Аиаша азыҳәан ари зыбзоуроу раԥхьаӡа иргылан Аԥсны хамеигӡарыла Аԥсны иазықәԥоз, Аԥсны азыҳәан еибашьуаз, зшьеи зыԥхӡи каҭәаны Аԥсны аиааира ҳзаазгаз Аԥсны иқәынхоз аибашьцәа роуп. Анаҩс анҳәара аҭахума, ари ҳара иҳамоу ахьыԥшымра иахьа иҳамаӡамызт, Аԥсны иахагыламызҭгьы, Аԥсны иҳамаз ахадацәа, ари Владислав Арӡынба, ари Сергеи Багаԥшь, Ҳәара аҭахума, убырҭ ирыбзоуп иахьа иҳамоу, ирыбзоуроуп иахьа иҳамоу ахьыԥшымра, иахьа Сириатәи аҳәынҭқарра ҳара ҳахьазханаҵаз, ҳәара аҭахума, уи урҭ рџьабаа ауп. Ҳәарада, Аԥсны жәлар зегьы рзыҳәан иахьатәи иаҳаҳаз ажәабжь даараӡа ихҭыс дууп. Уи ҳара даараӡа ибзианы иҳадаҳкылоит, ҳаигәырӷьоит. Сара сгәы иаанагоит, наҟ-наҟ иҵегьы аԥеиԥш бзиа ҳԥеиԥшып, ҳәарада, наҟ-наҟ азхаҵарақәа иҵегьгьы ирацәахоит ҳәа. Наунагӡа зегьы иагымзааит Аԥсынра. Сҩызцәеи сареи даара ҳазыгәдууп иахьатәи ахҭыс, даара ҳгәырӷьоит, иҭабуп ҳара ҳәа ҳҭахуп Шьамтәыла. Егьырҭ ажәабжьқәа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянини реиԥылара. Уи аибадырратә ҟазшьа аман. Сгәы иаанагоит, ҳусеицура алҵшәақәа аанашьҭып ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ. Валери Кәарҷиа иҳәеит, хара имгакәа адепутатцәа реилазаареи ацҳаражәҳәаҩи реиԥылара шымҩаԥгатәу. Шәара шәаԥхьа Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩыс иҟаз Семион Григориев илихыз адипломатиатә мҩа ишацышәҵо агәра ҳгоит, иҳәеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Семён Григорьев заложил очень добрую, очень фундаментальную основу для того, чтобы дипломатические наши отношения развивались в нужном направлении, и определённый опыт, я думаю, будет использован и вами, и будущими послами Российской Федерации. Вот, я думаю, что этот опыт вы ещё приумножите. Я абсолютно разделяю мнение, что он сделал огромное, огромное дело, заложив такую мощную основу, фундамент для нашего расширения, укрепления и развития двусторонних отношений между вашей республикой и Россией. Я, конечно, так сказать, приложу все усилия, чтобы продолжать тот курс, который был заложен. В любом случае, вы знаете, что у нас послы Российской Федерации назначаются президентом Российской Федерации. Мы проводим линию президента Российской Федерации. Его линия открыта. Это дальнейшее укрепление независимости республики, развитие наших дружественных братских отношений и укрепление сотрудничества во всех сферах, от военно-политической до гуманитарной. Поэтому мы рассчитываем, что вы, как председатель Народного собрания парламента Республики Абхазия, все депутаты, естественно, с нашей стороны и Совет Федерации, и Государственная Дума Федерального собрания тоже все выступают за развитие отношений с братской республикой. 7 шықәса ҵит иԥсҭазаара далҵижьҭеи Аԥсны Аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Сергеи Уасил-иԥа Аԥсны ахадас далхын 2005 шықәса рзы. 2010 шықәса рзы аҩынтәраан атәыла ахадас деиҭалхын. Сергеи Багаԥшь анышә дахьамадоу Џьгьарда ақыҭан ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Барцыц, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Ауаҩреи ақьиареи рыгәра згоит, абас лассы-лассы иҳәалон Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Иара изы арҭ ажәақәа аҵак ҷыда рыман, уи агәрагара ицын иԥсҭазаара зегьы. Сергеи Багаԥшь иԥсы алан иқыҭа гәакьа Џьгьарда, иԥсҭазаара даналҵгьы инышәнап ахьыҟалаз араҟоуп. Шьыжьнаҵы Сергеи Багаԥшь иҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит аиҳабыра рхаҭарнакцәа реиԥш иара дыздыруаз, изааигәаз ауаа. Аԥсны аҩбатәи ахада иԥсҭазаара далҵит маи 29, 2011 шықәса рзы, 63 шықәса дшырҭагылаз. Иахьа иҵит 7 шықәса Сергеи Уасил-иԥа идунеи иԥсахижьҭеи. Иахьа ишыжәбо еиԥш, ауаажәлар рхаҭарнакцәа ирацәаны ҳауаажәлар иахьа дахьамадоу есышықәса абас иҳаҭгәын иаҭаауа дыргәаладыршәоит, ихьӡ хашҭра ақәымзааит. Сергеи Уасил-иԥа диит март 4, 1959 шықәса рзы Аҟәа. Ашколи иреиҳау аҵараиурҭеи данрылга, иԥсҭазаара зегьы рзикит ауаажәларратәи аполитикатәи аус. Сергеи Багаԥшь аҳәынҭқарра анапхгара анаиҭоз атәыла адәныҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа акыр иҭышәынтәаламызт. Сергеи Уасил-иԥа ихшыҩи иԥышәеи иполитикатә хәыцреи ирыбзоураны аҳәынҭқарра анапхгара анаиҭоз 2008 шықәса рзы ҳмилаҭ шәышықәсала иззықәԥоз аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара иоуит Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала. Анаҩс ҳтәыла ахьыԥшымра азхарҵеит еиҭа хә-ҳәынҭқаррак. Ари агәырӷьаратә хҭыс наунагӡа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ иадҳәаланы иаанхоит. Сергеи Васильев-иԥа аҳәынҭқарра аиҳабы, арра аиҳабы, даанаҵ Аԥсынтәыла азы аџьабаа дуӡӡа збахьаз, ахьыԥшымра аганахьала аус дуӡӡа адызулаз, игәалашәара уи ус иаалырҟьаны иузҳәом, иашаҵәҟьаны иҳәатәу рацәоуп. Аха ацәыӡ дуӡӡа ҳамоуп, иахьагьы даҳгәалашәоит. Абри ахьыԥшымра иааиҵаз аганахьала, иахьа амҩа ҳақәуп, игәалашәара ҳцәымӡааит. Усоуп ауаҩ қьиа, ауаҩ бзиа, ауаҩ ԥшӡа. Дарбанзаалак ажәлар дара еснагь далырхуеит раԥхьагыла. Ианиаамҭаз, даныӷәӷәаз, Сергеи Уасил-иԥа абас ажәлар изныкымкәа-ҩынтәымкәа аҳәынҭқарра анапхгарахь днаргахьан. Иџьабаақәа рацәаӡоуп, хымԥада. Иҟаиҵақәашаз ыҟан. Иҟаиҵаз иахьа ажәлар иара араиком аҟны аус аниуаз аахыс, абри Сергеи Уасил-иԥа иҟаиҵан, абас иҟаиҵан, абри иусушьа абас иҟан, ауаа абас дырзааигәан, ажәлар ргәы иман, игәаԥхарра ажәлар ирныруан ҳәа, абас ажәа ҟәандақәа еснагь изку, сгәы иаанагоит. Ԥсыуак дыҟанаҵ, иара апату иқәызҵоз, иԥсы ҭанаҵы уи изку ажәа ҟәандақәа еснагь ҳажәлар рҿы ҟалоит. Змилаҭ рыԥсҭазаара зыԥсҭазаараз, жәлар рхьаа рыцеиҩызшоз, ҳҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵара асимвол Сергеи Уасил-иԥа иԥсҭазаара иалҵра ажәлар зегьы рзы харҭәаашьа змам цәыӡуп. Ауаҩ гәыраз, ауаҩ гәыҭбаа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Президент, не президент, человек, который достигает каких-то высот, он должен понимать одну вещь, что и президентская должность проходит, и кресло уходит, и нужно этот срок прожить так и поработать, чтобы потом опять возвращаться сюда, к своим соседям, к своим друзьям, с тем, с кем вырос, потому что это не уходящее, это всегда с тобой. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ҳтәыла анапхгара анаиҭоз ашықәсқәа рзы ихациркыз Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара иара ишьҭахьгьы иаццоуп. Сергеи Уасил-иԥа игәалашәара амш аҽны Шьамтәыла Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит ҳәа игәышьҭыхгоу ажәабжь ааҩит. Алиас Қәарсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ацәыргақәҵа зал хадаҿ иаатит «Сквозь время» захьӡу ацәыргақәҵа. Иара иднакылеит Ҟабарда-Балкариантәи иааз асахьаҭыхыҩцәа Милана Халилова, Руслан Мазло, Руслан Тхазаплишев русумҭақәа. Амҿы, аџьаз, аласа уҳәа еиуеиԥшым аматериалқәа ирылхуп араҟа ицәыргақәҵоу аусумҭақәа. Хҩык аҟабардақәа рнапкымҭақәа ирырҭаз азнеишьақәа еиԥшым, аха урҭ ирзеиԥшу акы ыҟоуп. Аԥҵаҩцәа рхи рыԥси азышьҭны дара зегьы акыр аџьабаа рыдырбалеит. Арҿиамҭақәа адыга жәлар рнапҟазаратә культура рныԥшуеит. Аскульптураоума, арҭ адекоративтә панноқәа роума, аграфикаҿоума, иаарԥшуп абри еснагь ҳалацәажәоит амилаҭтә культура шаҟа ианыԥшраны иҟоу аҿыхьанӡа. Абраҟа даара ибзианы аҿырԥшыҟоуп иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо. Аинтериер иалоугалар ҟалоит, есымшатәи аԥсҭазаара иалоугалар ҟалоит, агьама аҵаҵаны, иара амилаҭтә цәа ахаҵаны, аха асахьаҭыхҩы идунеихәаԥшышьагьы аарԥшуп. Убри аҟнытә ари даара аинтерес злоу цәыргақәҵоуп. Зусумҭақәа цәырго асахьаҭыхыҩцәа дыруаӡәкуп Милана Халилова. Лара акыр шықәса ҵуеит аласа лыхқәа рыҟаҵара лнапы алакуижьҭеи. Милана еиҭалҳәеит асахьаҭыхыҩцәа реицәыргақәҵахь иаалгаз лнапкымҭақәа иарбан хырхарҭала аус шрыдылулаз. Я на этой выставке представила войлочный арт-полотна из двух проектов: серия «Древо жизни» и серия «Материнство». Занимаюсь достаточно давно, около 10 лет, с перерывами, наверное. Ну, вот с 2017 года решила более основательно в этом направлении работать, развиваться. И вот то, что я сделала, сегодня представлено. Арҿиаҩцәа ражәақәа рыла, дара хықәкы хадас ирымоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы имаҷны азҿлымҳара змоу ижәытәӡатәиу рмилаҭтә қьабзқәеи рыхәҭаку аҟазара хкқәа реиқәырхара. Убри аан, рнапкымҭақәа рҿы еиларыгӡеит ажәытәтәи ҳаамҭазтәи аелементқәа, дара рынагӡара иацуп имаҷымкәа унадыххылан иузымҵоу акәамаҵамақәа. Материал, который я использую для плетения таких циновок, это болотные растения, рогоз. Материал я собираю летом, это июнь, июль, август. Вот, я использую тот материал, который находится под водой. Эти работы, это тоже из этого же материала, но там я использую цвет. Допустим, чтобы получить жёлтый цвет, я уже высушенный материал сутками варю, в кожуре лука. Чтобы получить красноватый цвет, я использую чай каркаде. Чтобы получить чёрный цвет, высушенный материал закапываю в болото и 2-3 недели, в зависимости от того оттенка, что я хочу, держу. Ҟабарда-Балкариатәи асахьаҭыхҩы, аскульптор Руслан Тхазаближев иакәзар, амҿы, аџьаз, анышәаԥшьӡы аусура диулоит. Иара ацәыргақәҵахь иааигаз аусумҭақәа зегь амилаҭтә ҟазшьа рымоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьириа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьацанакуа уаҵәы уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит уахынла 16-21, ҽынла 23-28 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿ.